Kodwa ngobude bendlela izimo
siye siphulukane nazo izinto zokumkhonza uThixo futhi izinto uThixo azifunayo ukuthi iziqhamo zikamoya siphulukana nazo ubungcwele siphulukana nabo mameleni bosisi ubungcwele ukuwa ebungcweleni akuphelelanga ekutheni uwe emfanele ngoba ingathi thina sijonge xa kusithiwa uwile thina sesijonge uba hayi uwe emfanele bangcwele ayikho kuwe emfanele kuphela kodwa ukuphulukana nezinto ozinikiwe kuThixo ngoba ukuba sifika kuThixo sifika isithi ufika unengqondo yakho ufika unamachuku akho unenhlebendwane zakho kodwa ukuba ufika phambi kwaThixo ufika asuse konke abese faka uthando afake ukukhathalela sizulu afake ukuba ube neliso ube nala fine eye lokuqaphela izinto mhlambe onyangathi too much hayi inkonzo yakho futhi ukuba uyenza yenzisise ngoba sikhona isithando oza kusifumana ngokwenzisisa inkonzo yakho ukuba ngusisi ohlele flexible yenzisisa inkonzo yakho amen so siphulukane lezi zinto apha ephulukaneni kwethu lezi zinto sifike apha sibe ngabalingisi futhi sifune i-recognition mhlawumbi kwi-leaders sifuna uqatshelwa mamela into kaThixo yenziwa emfihlekweni awufika uqhathaze ngento uThixo akunike yona lingekafiki ixesha lokuba uThixo akuveze uhlelo silinda yena noba kuthiwa unevoice enhle kangakanani linda kuThixo ngoba usayipheka kona siyakuva ukuthi uhlabelela kamnandi suziveza ukhonzazana lebiza mayidivuthwe ukuze izizwe zidliswe kuyo ngoba lento iphethisiweyo ayo yakho kahle kahle ilindwe zizizwe uthi Yesu guqukani ubungani amazulu usondele guqukani ubungani amazulu usondele sengathi uThixo
Thixo babengaovalephi uthi Thixo aninakwenza nto ningekho kuyo akukho nto osisi bam enokwazi ukuyenza ninganamathelanga kuyo ngoba ungumniki mali unguThixo oristorisha izinto ezilahlekile futhi ezibiwe ngumtyholi uthi isebe alikwazi ukuthwala isikhalo lingahlelanga emdiliyeni uthi uYesu umdiliya nina ningamasebe asisikwazi ukwenza nto wasisibamba uYesu engekho kuthi iminyaka iyadlula okosine kunentaba akukho progress kodwa iminyaka iyadlula bona nje uThixo unika abanye messages ukuze kutransforme kumuntu awamdala emyezini wase-Eden kodwa kuyabonakala ukuba kuba khona idonga elakheke kuthi ukuze lidilike idonga ukwazi ukuyamkela imessage esuka kuThixo idinga wena sisi ubuyele engonsini yakho uyawulila uThixo wakho uyolila uThixo wakho futhi nokuba sihamba siyaqhubeka andithi ungenzi kakuhle and njengoba singenzi kakuhle sifike sizinyale nakwabo isibana sikhona kubo ludonga ndino luqakiweyo awumoyiki na uThixo ngoba ungayenza lento kodwa kuza ilixa lokuba sime phambi kwenkosi ukuyazazi ubethekile kwezo zinto uyena kuYehova iyabona uba ndinosinika isihloko lentshumayelo ethi uyelani kuYehova guqukane singasinika isihloko esithi masibuyele kuYehova ngoba ixesha seliphelile yini Thixo ndikukhonze kangaka yini Thixo ndade nefamily yam andayoya ndancama konke ndincamela wena kodwa ngomzuzu wokugqibela athi uThixo andikwazi
ngoba liyeza bathandekayo. Noma ingathi sidlala ukukhonza icaba liyeza ixesha. Uyabona ukuba uThixo esinika esinike notifications ufuna side silunge. Ufuna side silunge. Uthi bazaziyo ukuthi abenzi kakuhle bayazihlambulula. Abesithi abo analo elothemba ayazihlambulula kuye. Ashiya imithwalo nako konke okubabambezelayo balandela uYesu. Uthi uYesu ku-Andrea kuPatros uthi ndilandeleni. Lithi izwi leNkosi bashiya iminatha ngoko nangoko. Akabakhange bebebuza ukuba izawuthi lento yinto esiphila yiyo le. Bashiya iminatha amlandela. Wathi unyana wolahleko akuzibona ukuba akenzanga kakuhle, kodwa lithi izwi leNkosi wafikela kukuziqonda ukuba andenzanga kakuhle. Wathi ndizawubuyela kuba guqukani bathandekayo. Bosisi bami lixesha lokuguquka. Umuntu ngabe ashiye indlela zakhe alandele uYesu impela engajonganga osetankwakhe. Ngoba lithi izwi leNkosi abo baza ku-inherita i-kingdom of God ngabo bazalwe ngamanzi nangomoya. Ukuba sisiva ke apha uJohane uthi uyamemeza uthi guqukani ngokuba ubukumkani bamazulu busondele. Lixesha osisi bami lokuba siguquke sifune iNkosi emfihlekweni. Lixesha lokuba sihlale naye. Lento ekubambezelayo uyibeke eqaleni. Lento uyenza isithixo sakho ukuyibeke eqaleni. Uyithandazele uThixo isuke kuwe. Ngoba sinosizi abathile lapha babebephaya. Sinosisi abakhonza oThixo babili. Phofu ayalingisa kulo oqatsela kakhulu ngulo ungabonwayo. Guqukani bathandekayo. Wathi umfo owayegawula lawa iphini lezembe ezembeni lakhe athe gawula lawa iphini emanzini. Wathi lamfo in fact wamemeza wakhala wathi Nkosi bendilibolekile. Osisi bami sabumoya ukuhlazeka ekwenzeni okulungileyo. Ubona nje asiphileli bantu kodwa siphilela uThixo.
vuma ukuba uhlazeke phambi kwabantu. Vuma inhlambuluko eyona nto enqabileyo. Uthi sonzakele kodwa ufike apha uente as if all is well. Siyathandaza sengathi inkosi yamakhosi ingabuyisa inhlambuluko, ngoba awukwazi uqhubeka ngendlela usenento usenelifa kuwe, kodwa kudingeka ukuthi kuthathwe izinto ezizothi zikuqudise zikhuphe amabumdaka ukuze liphole. Ubona njeba sisi uMaria wafuna ukuhlazeka. Abantu bonke babesazi ukuba uMaria akazali namfana. uMaria akazali namfana, kodwa amazulu abona ukuthi abekho umthetheleli esuswini sikaMaria. Umuntu wakuyayazi ukuze kubekho into esuswini kwenzeka ntoni. uMaria zange question uThixo. uMaria wathi kuza kwenzeka ukuba lento yenzeke ngoba ngazali namfana. uThixo wathi uyawukhawula ngomoya oyingcwele. Abantu ababe-understanda imeko kaMaria yayingabantu abahlala kumoya. Ngabantu athehleli kule ndawo, kodwa umoya umkhuphe ambonisa izinto. Kubantu abajonga ngelihlo lenyama babenokuthetha emacaleni ukuba njani abe ukhulela uMaria, kodwa wayethe akazali namfana. uMaria wafuna ukuhlazeka ngenxa yamazulu, wamthwala umsindi ukuba ahlazeke phambi kwabantu. Namhlanje bosisi sizothi vuma ukuhlazeka, yixele futhi yixele uba indawo le ndawo, xela ukuba nonzakele phi, hlambulula. Umcela uThixo akunike ubulumko bokuthi uye kumuntu ongazohamba ethetha ngayo ukuba usisi bani ubona nje ebekhe wenza u-ABCD. Hlala kumoya ukuze uye kumuntu oright. Lo muntu uzawuthatha umhlambuluko wakho awusenkosini, futhi akunika amazwi okududuza ukuthi mntakwethu wenzeka kuhle, futhi ungazizondi ngale nto yenzileyo, ngoba uThixo sele kuxolele, ngoba izawumane isiza uba wena wenze okunoku, kodwa sukuyihoya laa ndlela ngoba nguSathana akakufuni apha. You know, ukufumana kwam le message
ngolesine ngolesihlanu ekuseni ndifumana imessage on my WhatsApp. Kukho usisana uthi uyabulisa. Uthi sisi wami ndicela uhlambuluko. Njalo nje wathi ndicela uhlambuluko sisi. Sisi ndenze okunoku. Kulusikise. Kodwa ndicela umcelele uThixo uxolo. Usindisiwe. I don't think even ufikile ku 25 years. Lisikisi kodwa nathi kuyamamela mntana. Ungazohlwala. You know, esi step usithathileyo sokuba uzimise phambi koThixo uqala. uThixo uqala wabona inhliziyo yakho uba uyazisola ngale nto. Wakuxolela. Futhi kuhle uba ubonile into yobana ndifuna ukuya nakomunye umuntu ngoba you know apha endleleni yami yokukholwa ndi-understandiswe izinto ezimbili ukuba zikhona izono okwaziyo ukuziyela kuThixo uthi ngicela uxolo. Uthi noma sowuyile kuThixo ngoba is not enough. Sengathi ngingathatha nosisibani. Ngoba ndiyaze lapha ku ziba khona noba sengisiva ukuhlupha kangakanani. Ndivele ndiye kuye ndilive igama libuhlungu enhlizweni. Ngoba apha endleleni sihlangana nezinto. Futhi uYesu akasipromisanga ukuthi sizawubaleka kwijemu ebhotolo. Kodwa kukhona izinto zendlela esizohlangabezana nazo. Ekufuneka sizijonge. Siyazi ukuthi siyaphi ukuze sikwazi ukuncedakala. Ngathi kuye mamela sisi ndiyabulela ngale nto uyenzileyo. Ndizawuthandaza nawe. Kodwa ndicela undenze into enye. Builda i-relationship yakho noThixo engonzini yakho. Ungavumeli uSathana aphinde akukhuze okwesibili. Ndithi kuye qonde banekiniki zindala. In fact umdala uThixo kunoSathana. Ndamshiya apho. Vuma sisi, vuma ukuhlazeka. Ukuthi wenze into enhle phambi koThixo. Uthi uThixo uyelani kum. Ngoba nokuba uThixo libekele ilizwi. Inhloso yakhe ayikho kuba sihlale kule ndawo. Kodwa ufuna sikhuphuke. Silungise apho singenzanga kakuhle khona. Uthi uyelani kum. Ngenhliziyo zenu zonke. Uthi uyelani kum ngokulila nangokuzila nangokumbambazela. Uthi lizihrazule inhliziyo zenu kungabi khona eshekela ngasemva. Uye kuwe njengokubunjalo. You know what? Uthi uThixo ndinguThixo nenceba. Inceba kaThixo isekhona. Lo mzuzu sisesemhlabeni. Silisebenzise uthuba. Ngoba lo mzuzu sisesemhlabeni inceba kaThixo isenkulu. Kodwa xa sekufika ixesha lokuba uThixo athathe ibandla iyaphela inceba kaThixo. Awuzothi ukhonze kangaka. Kuthi yakufika ixesha lokuba uThixo azolanda ibandla. Usale ngasemva. You know what? Kuzakwenzeka ntoni? Uzazingenela ngegazi lakho. Sendikhonze kangaka.
ngizawuzingenela ngegazi lami ngoba ngenzanga njengokuba uThixo sithi manenze. Inceba yakhe ingunaphakade. Uthi kule ncwadi kaJohn 4:23 uthi uThixo kuzalile uthi nangoku selikhona uthi nangoku selikhona abo athi banqule ngenyaniso banqule bekumoya usinike ixesha uThixo wawuguquka uzimise phambi kwakhe ungapheleli kulandawo kodwa ukhuphuke ukufuna uThixo esililini sakho ude utransformeke umkhonze ngenyaniso umkhonze ukumoya ngoba kukhona izinto abantu abamkhonza bebunyaniso abazifumanayo ukuthi kukhona ilevel kukhona indawo abaziswa kuzo uthi uEzekile uthi isandla senkosi esiphezulu uthi yaphuma nami inkosi ndingumoya ndifuna abazibunqula abazondibulula ngenyaniso bekumoya uthi uEzekile ngaphuma ndingumoya uthi inkosi yandithatha yandisentile ezele ngamatha. Uyabona into yobuyadingeka kwamoya ngoba zikhona izinto ekufuneka zilungisiwe uthi xa ufuna ukuzilungisa kodwa ukhangela abantu abakumoya ukuthi bayohlangula kulandawo ngoba uEzekile wayekumoya wakwazi ukuvusa umkhosi wamathambo ebekusengekho themba kulo. Nasemini nje bosisi bami ayikho into efunwa inkosi ufuna inguquko sokufila comfortable ukule ndawo kuyo sokuva kamnandi lila sisi lila kuThixo wakho ngexesha usafumana ixesha lokuba ukwazi ukuguquka futhi akwazi ukuva. Iyezi inkosi uyesu uThixo sengathi umuntu ngami angaba nomthandazo uthi Nkosi sengathi ungangendidlule abanethembe linjalo bayazihlambulula azenza ngcono ayayilahla imithwalo nako konke okubabambazelayo inkosi inisike